Aby zdjąć osłonę paska rozrządu, należy najpierw zamontować pokrywę zaworu. Odkręcamy śruby na klucz 10. Następnie odkręcamy śruby mocujące pompę wspomagania. Kolejnym krokiem jest odkręcenie śrub mocujących górną osłonę paska rozrządu. Wkręcamy wspornik pompy wspomagania.
podpieramy miskę olejową, tak abyśmy mogli odkręcić poduszkę montującą silnik. Podkręcamy napinacz paska klimatyzacji i zdejmujemy napinacz razem z paskiem. Śruba widoczna od góry na klucz 10 służy do napinania paska lub do zmniejszania napięcia paska. Odkręcamy dolną poduszkę mocującą silnik, tak abyśmy mogli opuścić go troszeczkę niżej. Luzujemy nakrętką mocującą alternator, tak aby można było zdjąć pasek alternatora. Obracamy wałem korbowym w lewo do momentu, aż znaki na kole pasowym wałka rozrządu pokryją się z płaszczyzną głowicy, a napis UP znajdzie się w górnej części koła pasowego.
Zdejmujemy klips mocujący tubkę miarki oleju i wyjmujemy miarkę z poziomu oleju. Podkręcamy koło pasowe wału korbowego. Po zdjęciu koła pasowego może się zdarzyć, że wypadnie klin. Trzeba go znaleźć i schować tak, aby przy montażu nie było problemu. Podkręcamy dolną osłonę paska rozrządu. Podkręcamy śrubę mocującą czujnik położenia wału korbowego. Sprawdzamy, czy znaki na kole pasowym wału korbowego pokrywają się ze strzałką naniesioną na obudowie. Odkręcamy śrubę mocującą napinacz paska rozrządu i zdejmujemy pasek. Podkręcamy śruby mocujące pompę wody, to są 4 na klucz oraz 1 na klucz 14, która przykręcona jest przez spornik alternatora do pompy wody, także spornik alternatora też trzeba będzie zdjąć. Jeśli pod kołem pasowym wałka rozrządu zauważycie ślady oleju, to należy też wymieniać uszczelniacz wałka rozrządu. W tym celu odkręcamy koło pasowe i wyjmujemy uszczelniacz.
Wyjmujemy pompę wody i opuszczamy silnik w dół, tak aby resztka płynu mogła sobie swobodnie ściekać. Oczyszczamy powierzchnię przylegania pompy wody z resztek starej uszczelki czy jakiegokolwiek innego brudu, tak aby nie powstały nowe wycieki po montażu pompy wody. Montujemy nową pompę wody z nową uszczelką, przykręcamy wspornik do alternatora. Smarujemy wargę uszczelniającą uszczelniacza wałka rozrządu, aby ułatwić jego montaż. Montujemy nowy uszczelniacz na wałku rozrządu.
montujemy koło pasowe i dokręcamy siłą 38 Nm. Montujemy napinacz paska rozrządu i wstępnie dokręcamy lekko, tak aby się nie przemieszczał, zwracając uwagę na to, aby otwór trafił na swój kołek ustalający oraz zakładamy sprężynkę napinającą. Montujemy koło pasowe wału korbowego, upewniamy się, że znaki się pokrywają. Montujemy nowy pasek rozrządu.
Kręcimy lekko wałem korbowym w lewo, tak aby pasek pomiędzy kołem pasowym wału korbowego, wałka rozrządu był napięty i w momencie, w którym jest napięty, dokręcamy rolkę napinającą. Śrubę rolki napinającej dokręcamy z siłą 44 Nm. Obracamy wałem korbowym dwa obroty w lewo i sprawdzamy, czy znaki się pokrywają. Montujemy czujnik położenia wału korbowego i dokręcamy śrubę. Montujemy pozostałe elementy, czyli dolną osłonę paska rozrządu, a następnie koło pasowe wału korbowego. Pamiętamy, aby klin trafił na swoje miejsce, montujemy koło pasowe, śrubę dokręcamy siłą 20 Nm, a następnie dociągamy o 90 stopni kątowych. Dokręcamy pozostałe elementy. Thank you.
śruby, pokrywy zaworów dokręcamy siłą 10 Nm. Pamiętamy, ale zalać nowy płyn chłodniczy i odpowietrzyć układ.